Lowest 500. Ilahan kami. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang gad-antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon. Estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa BicolNet TV. BicolNet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat
salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hoy, tamang oras sa Bilog ng Pilipinas, 20 minutos, makalihis po ang alas 10 nin pagka-morning. Views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asing iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide.
Hoy, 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 hoy. Hoy, hoy, hello, good morning. Diyos marahay na pagka-morning po, ginaray. Diyos marahay na pagkaldaw po, tabi, mga tugang. Hoy, malipot-lipot sa probinsya kang Albay. Adi, malipot-lipot po kita ngunyan. Dara po mga tugang kan pag-uuran, poon po tabi kasubagong mag-umagahon. Namati ko mga tugang sulipot, namati ko mga tugang sulipot kan panahon. Dahilan mga tugang kang pag-uuran. Kamo, kumusta tabi? Kumusta tabi kamo mga tugang? Ano man, kumusta man ang pagmati nindaw? Kami ngaya tabi ngaya tonyo, ang namamati ni ngaya iba man. Bueno mga tugang, Diyos manahay na pagkaaga po tabi sa Indoliwat, mga tugang, mga kasurong. Siyempre mga tugang, programang on the spot mga tugang, nagbabalik ngunyan po tabi na pagkaldaw ng Miyerkules, Wednesday. Katya ano nakita, 28 na po mga tugang, natatadang 4 na aldaw sa bulan po tabi kang Agosto, nailing munaan. Subot sabihin mga tugang, sa Domingo, Setyembre 1 na. Bali tulong aldaw na sila po mga tugang ang natatada sa bulan po mga tugang na Agosto 2024. Yeah? So, ano pa man, sabi na nga ni mga tugang, ano pa man, ipos-ipos nga niyan na mawala. Well mga tugang, Diyos marahay na pagka-morning mo po tabi sa mga parantabay nato dyan sa 1st, 2nd, and 3rd District of Albay. Sa gabos po mga tugang nakatutok na. Sa gabos po mga tugang na nakantabay na, o isa na po, yaon po kamo sa marahay na kamurugtakan sa mga oras na ini. Siyempre mga tugang sa pangalan po, kan Bilog na Fransa, kan Bicol Net TV, siyempre sa pangalan po yan, kasamuyang station manager, maestro, SNL Agtuon, dyan po tabi sa main studio. Siyempre mga tugang, hindi man po sa kuyang studio, dahil iba, ako po tabi, ang sindong nakakasabay, ang sa indo po tabing amigo, ang kasurog po kan may mga tol-tol na giwo, lagad kontraryo, kang may mga dispalinghadong trabaho. Toki kiniste mga tugang at church service. Sundo alas 11 po kita, magsalabay-sabay ngayon na pagkamanay magkor, kumusta? Magkor istorya lamang po kita mga tugang kang mga pangyayari po dito sa tuyang palibot. Alat katagari makusugon man ang sa tuyang bed. Gari makusugon ang music bed ta. Gari tayo nakita na dadangaw. Yeah. Sige mga tugang, siyempre sa pangalan po tabi ni Gabaos, sa pangalan man kan sa tuyang mga katuwang digdi po sa laog kan sa tuyang programa, magsarabay-sabay kita. Sundo alas tabi ning pagka-morning. Siyempre, happy birthday mo na po tabi sa gabos na nagsisilibrar kan sindang mga birthday today. Sa gabos po nagsisilibrar kasi ng mga kumpleanyo ngayon na pagkaaldaw. Happy maligayang kaarawan po tabi isa sa inyong gabos. Sinigman mga tugang, naman po sa nagsisilibrar kasi ng mga kapiyastahan. Ngunyan po tabi na pagkaaldaw. Happy fiesta po tabi isa sa inyong. Oy, dyan po sa Banwaan po tabi kan Bakakay. Happy Karagumoy Festival. Anti-Dispiras na pala ang saga. Dispiras na dyan sa Banwaan po tabi kan Bakakay. Kumusta tabi lamang sa mga amigo ta dyan? Bad lamang maimbitaran kita. Dyan po tabi sa Banwaan po tabi kan Bakakay. Mapiesta na pala. Anti-Dispiras na po mga tugang. Sa aga, aabangan man po mga tugang sutaunang parada. Diyan magkakaigwa ng parada mga tugang. Makulor na parade. Diyan po mga tugang sa Banwaan po tabi kan Bakakay. Sa mga pinag-aabangan taon-taon mga tugang, diyan po tabi sa pagsilibrar po kang kapiyastahan, and also sa pagsilibrar po mga tugang kan Karagumoy Festival. Siyempre mga tugang sa may mga anniversary po unya na pagkaaldaw. Happy anniversary po tabi sa Indo Gabaos. Ano man po tabi ang sa Indo pinagsisilibrar, ano man po tabi ang sa Indo po tabi nakasalibutan mo niya na pagkaaldaw. Ay lugod po tabi maging matrayum po as indigtas po tabi ang sa Indong sa selebrasyon. Ano ta? Ingat kita ta medyo mauran po mga tugang. Ingat po kita ta medyo mahalnas po tabi ang pag-iro-iraw. Siningman mga tugang di man po sa mga kababayan, tabi ning mga kamunduan.
Igwa po tabi ng mga gadaan. Ay condolence day sa tuya po tabi ng mga kababayan diyan, may mga kamunduan, may mga gadaan. Sa pamilya po Mirabete, ni pag-iriba ta sa broadcast, diyan may gadan palansing sa indang pamilya. Condolence po tabi Sir June Galicia Mirabete. Igwa palansing gadan mga tugang. Sa muya po tabi pagkikisumaro. Digdi po sa laugkan sa muyang programa and also sa Bicol. Sa mga kapod kini may mga kamatian, yaon po sa banig ning kamatian, yaon po mga tugang sa banig ning kamatian sa Manlain na hospital, magparahay po tabi, magpagusog, bangon, sabi ta nga ni mga tugang, ano man po nakadiri-pisilan, ano man po tabi mga tugang na kapod kini, ano man po mga tugang na negatibong nangyayari po di siya to yung palibot. Ang gabos ng iyan mga tugang ay igwa po tabi ng hangganan, igwa po tabi ng katapusan. Kaya pilmisa na po kitang fight sana. 0963-711-4989. Again, it's 0963-711-4989 para po sa sentong mga pagbati, question, sumbong, ang grangay, paghanga, kritisismo, asin iba pa, ipadala po mga tugang dyan sa numerong iyan. 0963-711-4989 sa mga gusto po mag-upload. Mag-upload po tabi sa numerong iyan. Sa tuya po tabi nga akomodaro. Sa mga gusto po magsabay, dyan po, feel free. Magpaabot po kasi itong mga mensahe and mag-upload po sa numerong iyan. Sino man mga tugang sa mga nakantabay na po sa tuyang live broadcast mo yan na pagka-morning. Sino man po kamo nakantabay, pwede po kamo magpadala kasi ng mga upload kayo mga concern. Diyan po sa comment box, comment section, pwede po ninyong ipaagi dyan sa inyong mga gustong ipaabot dito sa loob sa tuyong programa. And syempre mga tugang duman po sa mga nanununda. Yeah? Syempre ang programa ini, sa bayan mo po na nahihiling dyan po sa paagi po kan na Bicolnet TV Bakakay page and also sa On The Spot News TV page. Maging mga tugang sa Samuyang YouTube channel. Kaya dakulo na paagi mga tugang, kamusta na ngayon magbuot kung sa inyong gusto mag-sirip. Basta kami po sa bayan na hiling ang mga programa may sa nagkapirang platform mga tugang para sa paagi po kasamuyang mga page and channel. Kamo po ang bahala kung saan po tabi kamo mag-sirip ngunyan na pagka-morning. Okay, good morning. So nakantabay po sa satuya ngunyan na pagka-morning. Magpaabot sa na po tabi ng mensahe. Tangani po acknowledge naman po tabi ang sendo mga presensya. Ang sendo po tabi na pagantabay, ngunyan po tabi na pagka-morning. Digdi po sa laog kan sa tuyang programa. Sa laog po kan sa tuyang pag-iriba-iba, ngunyan po tabi na pagka-morning. Yeah? Sige. Speaking mga tugang kan Karagumoy Festival, oy naging makulor, naging magayon mga tugang suginibong coronation night, kasubangge, dyan po sa Bakakay Municipal Plaza. Nagantabay kita di, napasiring kita duman, nagsirip man kita, kan mga kandidata, kan mutya ng Karagumoy, oy mga talentado asin magagayon mga tugang sa mga kaentra po duman sa naunang bita ng patimpala, mga magagayon na din. So hali po mga tugang sa maganinita kasuhapon o kasubangge, hali po pa ito mga contestant duman, mga contingent, hali po tabi sa manlain-lain po na banwaan, mga pagkaraid po tabi na banwaan kan Bakakay. Open po ito, igba duman mga taga-Tabaco, may taga-Malinaw, may taga-Santo Domingo. Speaking man kan Santo Domingo, congratulations sa contestant kay Miss Nikita Laviosa for being third runner-up. Naman po mga tugang sa ginibong apod kanay, mutya ng Karagumoy Coronation Night. Kasubangi po mga tugang din po tabi sa banwaan po tabi kan Bakakay Albay. 30 minutes mga tugang makalihis al alas 10 ng pagka-morning. Oy, makomersyal daw muna kita. Mahanap buhay and station break. Mabiltada kita mga tugang. Sa pagpapadagos po sa tuyong pag-restorya, digdi po sa loob sa tuyong programa mo yun na pagka-morning. Diyan sana po tabi kabaw. Madalion sa naman. Kong Joey. Studikan Albay,
sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Alright, mga tugang, Philippine Standard Time, 34 minutes, makalihis, at alas 10, di ba? Okay, balik po kita sa satuyang programa, balik po kita sa istorya, tabi na pag-morning, kamo po dahil sa katabay dito sa on the spot. Sa paagi po yan kan Bicol Net TV. Sige, ano ang sa tuyang mga pag-istorya? Ano po mga tugang ang sa tuyang mga tema ngunyan na pagka-morning? Oy, bago yan, good morning muna kay Ma'am Daisy Nabia. Mauran asin malipot na pagkaaga sa imo, Mr. K. Mag-iringat ang gabos, dai pagrilingawan, magdara ki mga pamproteksyon sa ulo. Ari na ulo tabi, Ma'am Daisy? Ah? Ma'am Daisy Nabia, good morning dyan sa Upper CP, dyan po sa Banwaan kan Daraga Albay. Arin tabi, Ma'am Daisy, ang pigsasabi mong ulo na dapat lagan ki proteksyon. Shout out kay Bro Dick na mag-uli na siya, taglipot na naman ang Bro Dick Nabia tabi, pigpangapudan tabi ni Ma'am Daisy Nabia na umuli ka na databi at malipot-lipot na databi ang panahon. Medyo namamati ni databi Brad Dick Nabia na namamati na databi ni Ma'am Daisy na mauran-uran, namamati niya na lipot-lipot. Kaya mag-uli ka na databi. Iyon na tabi, Ma'am Daisy. Pinangapudan ko na kay Bro Dick Nabia na mag-uli na namamati mo na ang lipot. Sige. Good morning, ade. Sa Giraray, dyan po sa mga taga-Banwaan po tabi kan Daraga Albay. At yan may istorya kita dyan mga tugang, regarding po mga tugang duman po sa kinahampangon yan ni Mayor Carwin Awin Baldaw mga tugang. Talagang makamurumundo man sa party po tabi kan mga supporters and kan mga Daragenyo mga tugang. Ini po na kinahampangon po kan yan po sa Banwaan po tabi kan Daraga. Sige. Hindi mo na kita mga tugang sa lado sa ibang dyan na sabi kita mga tugang po tabi sa may party po kan Davao o ikalimang aldaw na po mga tugang kini po na pinagsasagibong paggalugad o kan mga personahes po kan PNP sa loob po mga tugang kang Kingdom of Jesus Christ compound para po mga tugang
hanapon po ining fuganting si Pastor Apollo Kibuloy. Kung sa mga tugang, mahiling ta sa mga national TV na padagos po na nakabantay ang mga pulis, duman po sa gate kang naunang bita ng compound, dyan po mga tugang, and dyan po mga tugang sa may party po kan Davao. Kung saan mga tugang, sa presente, bukas naman po sa mga motorista ang CP Garcia Highway. Hindi po mga tugang so napabaleta na ila-lockdown po din. Dahilan po mga tugang contention na nangyayari po dyan sa may party po tabi kan Davao City. Amigong brother Ramil Banyares Barbacena, good morning tabi boss. Idol, mauran na agad tabi sa imo dyan. Dyan baga tabi sa ito pa din, mauran man. Tagari, dyan po mga tugang sa may party, some part of NCR, gari pinagsuspender mga tugang suklasi. Tadailan po mga tugang kan some part of Quezon City, Yuman. Dailan mga tugang kan pinagbabaha sinda, liwat na pigbaha mga tugang, makusog palan so pag-uran, walang pundong pag-uran mga tugang, dyan po sa may party kang NCR. Kumusta ka tabi dyan pa de? Ramil Banyares Barbacena. Pig-uran man ka mo dyan, pigbaha man ka mo dyan. So iba tang mga kababayan, gari nahiling pa, puun pa kasubangge, igwa na naman di mga lugar na lubog sa baha. Dyan po sa may party po kang NCR. Ingat-ingat po, no? So sa tuya pong mga kababayan, dahilan ta, iyon na po kayan, normal na po yan, na kapag may uran, dyan po sa may party kang NCR, talaga po mga tugang na may mga party po dyan na pinagbabaha mga tugang, dahilan po kayo ni. Sige, balik kita duman mga tugang sa may party kang Davao. Takasuhapon, nano parang ko mga tugang so sa kuyang amigo, si good morning kay Dancing Architect, apod gani, Sir Aldo Bien. Nahiling ko kasuhapon sa nakatuparan ko ini mga tugang. Halik da palan siya sa Davao. Alat ka ha. Sige mga tugang, balik kita. Pasensya na, aling mo na ako. Yeah. Alik naman sa amigo ko mga tugang, si Dancing Architect Aldo Bien. Si daw ang kaiba kayo naman sa Davao. Sarap daw. Si ang kaiba mo sa Davao. Nalingaw kong aputon sa imo. Si kaiba mo sa Davao. Pero hali na siya duman mga tugang kinakaging Aldao. So, I think second day, kadung aldaw mga tugang kang pagalugad kan mga kapulisan duman sa Kingdom of Jesus Christ, medyo magkapat na talaga ang tension, makatakot na ang sitwasyon duman mga tugang. Duman mga tugang sa may party kan Davao. Talagang sabi nga ni grabe na ngaya ang tension duman, maribok ngaya duman sa Davao. Kaya ngunyan ikalimang aldaw na pala na din kung kan magpasiring duman mga tugang so pwersa kan mga satuyang mga kapulisan, matandil na ako dahil pa po tabi ng development dahil panahanap mga tugang ini po si Pastor Kibuloy. Pighanap na ini po mga tugang sa irarom kandaga, gamit sa inda po tabi na teknolohiya, makabagong teknolohiya na didetect na ngunyan na maski apod kene sa irarom na kandaga mga tugang, pwede ka nang malite. Kundi, ang problema na ini mga tugang, siyempre, dito man baka, bago pa sinda mga tugang makapagbarikada duman, na-antisipara na po sinda ni Kibuloy. Nakaipsot na mga tugang. Pero, duman man po kuta na sa mga followers kayo ni, siguro pigihiling tayo mga makahira kayo ni, na grabe sa orasyon sa inda mga tugang. Sisi daw makakumbinser kayo ni mga tugang na
magsuko na po tabi. Ta medyo nagiging ano nakita digday ang sa tuyang nasyon mga tugang medyo katawa-tawa na po sa ibang bansa. Iya hide insect na baga ang laban digdi mga tugang. Iya nasa sayang sa na po mga tugang ang oras. Dakulon mga tugang ang nagigiulok po sa satuyang nasyon. Sa mga siring po kay ni mga tugang na mga pangyayari. Dali na bagay ini pelikula mga tugang adi. So mga pinghihiling ta mga tugang sa pelikula, nahihiling ta mga tugang sa mga foreign film, uni na, nahihiling ta na po mga tugang, Pinoy version. Pinoy version mga tugang. Posibilidad na nagtago sa iranong kandaga. That's why mga tugang nagibo man ng paagi sa mga otoridad, nagibo man ng paagi, may nagsururok na duman, may mga manhole lang binungkal. Day man po tabi na ko si Kibuloy pa sando sa ngunya. Anong gusto sabihin kay ni mga tugang? Gusto sabihin kay ni mga tugang, igwa kay ni may pagtataguan ini. Baka dai naman duman sa area. Naka-concentrate sila duman, baka abutong paning simana, baka abutong paning bulan. Day man sindang makukuha duman kasi wala man po talaga duman. Ini sa kuya anong sising ko lang ini takong may tigamit man sinda duman mga tugang na gadget to para ma-detect mga tugang sa heartbeat. Since wala man kinadetect, kung baka wala man talaga duman. Pinaglalaroan lang mga tugang ang sa tuya po tabing mga otoridad. Nailing mo na yan. Pakiasikaso daw mo na tabi. Sige. Iyo baga. Dari ining pangyayari po mga tugang diyan sa Davao City. Nagibigay mo na po mga tugang na apod kay ni makaulok na baga. Kung sabihin ngayon mga tugang na wala man si Kibuloy sa ilarong kandaga, baka yaon na iyan sa langit nagtatagaw. Tasya da baga mga tugang. Ano ini? Ano ini sana baga? Ano ini so ano ni Kibuloy kay to kang inon? Baka yaon sa langit. Paano na iyan mga tugang hanapon? Remember that time mga tugang apod kini so inot pa mga tugang na napabalit ang wanted si Kibuloy. Ang sabi mga tugang ni Presidente dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, alam ko ngaya kung hain si Dick ay ngayon nagtatago si Kibuloy, pero ngaya secret mo na hindi ko ngaya sasabihin. Nailing mo na yan. Iyan mga tugang ano, iyan mga tugang kung magigirom duman ka bagani, nagpa-interview kay to during the asaro sa mga interview kay Digong, alam ko ngayon kung hain si Kibuloy nagtatago, pero hindi ko sasabihin. Nailing mo na iyan. Pangyayari sa Pilipinas. Good morning, sa 300 niya itong parang tabay ngayon na pagkamorne. Salamat. Para tana now, mag-comment po tabi ka mo. Mag-comment ka mo kung anong gusto nindong comment yan. Kasi na ka mo magpara si Irip dyan. Tanganing ma-acknowledge ko po tabi ang sa indo po tabing presensya. Sayang man kapag antabay nindo, sayang man kapag sabay nindo mga tugang pag si Irip nindo, kung di po ka mo ma-acknowledge. Kaya, yaon naman sa na po tabi ka mo, mag-comment na po tabi. Tanganing mas magayon po tabi. Sa tuyang pag-iba-iba ngunit na pagkamorning iyo. Sige. 45 minutes mga tugang. Makalihis po alas 10 ng pagkamorning. Labyog kita mga tugang. Digdi po sa banwaan po tabi kan talaga. Kumpirmado na po mga tugang. Although, aram ka naman since yesterday mga tugang, dakol na po, naging laman po ng mga programa, naging laman po mga tugang sa mga social media. Ini po mga tugang na manunungod, digdi po mga tugang sa kinahampang po ni Dalaga Mayor Awin Baldo. Pero ang pinaka-latest kini mga tugang, voluntary surrender po ini mga tugang. Duman po mga tugang,
sa Chief of Police kan Kamalig Municipal Police Station. Kaya, kung sa in mga tugang, dinara ini po mga tugang kan sa iyang tugang na si Kamalig Mayor Kaloy Baldaw. Yan po mga tugang, ang katotohanan po dyan. Kaya, sa sa kaso mga tugang ni Daraga Mayor Carwin Awin Baldaw. Mantang nagpalos mga tugang din pahayag ang alkalde sa iya po tabi ng mga suportadores, mga Daragenyos na pighagad ni Daraga Mayor Carwin Baldaw na irespeto mga tugang ang desisyon kan korte unong sa iya po mga tugang na pinag-aatubang. Okay, ang sabi tangani mga tugang, day man niya po dudulagang, day man siya po ning planong magdulag po mga tugang, hindi po sa iyang kinahampang. Kaya, ini po mga tugang, basyado duman sa mga naging pahayag kan mga nagkakapira na nagdulag na ngayon si Mayor. Day man po nagdulag ang alkalde po kan Daraga. Sa apod kini, sa katotohanan mga tugang, siya po nga ni voluntaryong nagsuko mga tugang, duman po sa apod kini, Kamalig Municipal Police Station. And kasuhapon, naging mahigpit po mga tugang sa seguridad, duman po mga tugang sa ipaturakan Kamalig, kay Police Major Carlo Pontigonde. Naging mahigpit mga tugang sa seguridad. Pinagbawalan mga tugang sa mga miyembros kan media na maglaog po mga tugang duman sa ipatura. Tanging so lawyer, kapamilya, ang pwede siya na po tabi na magpasiring po tabi duman. Pero I think limited din. Limitado man mga tugang sa oras po. Pero, so, apod kini, sa mga miyembros ng media talaga mga tugang, pinagbawalan mo na. For security purposes ata. Day mo na pinagtugutan mga tugang na maglaog po tabi duman. Ngunyan, we are still waiting mga tugang. Duman po sa latest development, kung ibinayahin na ba si Mayor Carwin Baldaw, pasisiring po mga tugang duman sa NCR. Ang nagpaluwas po kan desisyon, kang warrant of arrest, duman po mga tugang magigirom duman ta sa branch 3, diyan po tabi mga tugang sa NCR. Subuot sa Rion, duman niya po tabi inay si Simbagon. Pero, sundo sa ngunyan, sa mga oras na ini mga tugang, di pa kita kinakukuang pahayag kung naibiyahin na po tabi ini po tabi si Mayor o si Daraga Mayor Awin Baldaw. Pasisiring mga tugang duman sa NCR. Tangani po na hampangon. Ini po tabi na sa iya po tabi na apod kini pinag-aagihan. Nagtutupod mga tugang si Baldaw o si Baldaw na agi sa iyang buhay asin sa iyang mga enot na inagihan man sana. Kung saan mga tugang, sigon sa pahayag ni Alkalde Awin Baldaw, pinasalamatan niya ang mga Daragenyos na padagos mga tugang na nagtitiwala sa iya, kaya nagampanan niya man po mga tugang ang obligasyon sa laog mga tugang kanduwang taon niyang paninirbihan kung saan nautob ta ang mga inaipangako ta kang nakaaging eleksyon. Iyon ang nga niyang pagsasabi ta mga tugang. Kaya, sa ibong mga tugang kaini na kinahampang niya, yaon mga tugang mahiling ta din, mahiling ta po masiring ka mo dyan sa banwaan po tabi kan Daraga. Ikumparar nito mga tugang sa mga nakaaging administrasyon. Igwa po mga tugang ng comparison kami na kitang mahihiling. Igwa na kita mga tugang na mahihiling mga tugang na kung baga, maski puro pa no mga tugang, yaon po sa pagmaliugot kang alkalde na mapakarhay mga tugang ang banwaan po tabi kan Daraga. Since ang Daraga po mga tugang ngunyan, saro mga tugang sa nagtatalubo po tabi na banwaan. Kaya,
nagtatalubo mga tugang na banwaan, kadakon mga tugang na mga namumuhunan ng mga negosyante ngunyan po tabi dyan sa banwaan kan talaga. Kaya nailing ka na naging marhayman mga tugang sa paninirbihan po tabi ni Mayor Arwin Baldo. Kung hihilingon ka mga tugang. Kaya sa iyang pinaghagad, sa iya po na pinagpasalamatan mga tugang, ito po mga na nagtiwala ng mga Daragueños po sa iya. Kung sa in mga tugang, pinag-asiguran kang alkalde na hampangon niya ini na may kusog buot asin na magpapadago sa buhay. Kung sa in mga tugang, kung sa tuyang babalikan, si Mayor Baldo an inalistar na kan mga personalis kan CIDJ, katakod ini mga tugang kang aligasyon na nasa likod kan panggagadan ki ako Bicol Party List Representative Rodel Batocabe, asin kan sa iya po tabi mga tugang na police escort na si Police Sergeant Police Staff Master Sergeant Orlando Diaz kang nakaagi mga tugang ni Disyembre 22, 2028. Duman po mga tugang, mantang nagtatao po mga tugang ng Christmas gift sa mga senior citizen po mga tugang dyan po sa Banwaan kan talaga. Ngunyan yan, sabi ito na nga ang kaso pong ini po mga tugang na pagkaka-aristal po mga tugang kay Mayor Arwin Baldo. Dahita po mga tugang masasabi, dahita pa po mga tugang matutungkusan kung ano po ang magiging dalagan kayo. Dahil po ini mapundo sa pagkaka-aristal sa nasa iya. Siyempre sabi ito na nga tanging ang korte lamang mga tugang ang mga kapag ang kataas-taas ang hukuman mga tugang ang mga kapag tao po ng desisyon po sa bagay na ini. Kaya sabi ito na nga habang kita po tabi ngunyan habang kita po tabi naghalat-halat sabayan ta naman ning pangadyi na malagpasan man lugod mga tugang ni Mayor Arwin Baldo and also maging mga tugang kan mga Daragueños ini po tabi na presenteng sitwasyon po mga tugang na kinahampang mga tugang ni Mayor Arwin Baldo diyan po tabi sa Banwaan kan Daraga. Nakatutok ito diyan mga tugang kasuhapon kung sa inman mga tugang formal man na formal nang nagtukaw man kasuhapon bilang acting mayor si Vice Mayor John G. Hausyan. Siya mga tugang ang nagtukaw bilang acting mayor diyan po mga tugang sa Banwaan kan Daraga. Sa paagi yan mga tugang sa kusog kan bisa kan section 46 kan Republic Act 7160 or ini po mga tugang na Local Government Code of 1991. Gusto sabihin since day po makakapag apod kini day po mga tugang makapagtrabaho si Mayor Arwin Baldo, automatically po mga tugang matukaw po mga tugang ini po si Vice Mayor Arwin Baldo, Vice Mayor John G. Hausyan. Tangali po mga tugang na day po mapiyendente ang anong man na transaksyon po mga tugang diyan po sa naunang bita ng Banwaan. Kaya nga sabi ni sa sarong pahayag ni Vice Mayor or Acting Mayor Hausyan, sangon yan, masentro mo na siya sa pagpapadagos mga tugang kang programa ni Mayor Arwin Baldo. Sabi na nga day po niya or day po sigurado kung sundo na rin siya po mga tugang matukaw bilang ama po tabi kan Banwaan. Kaya kumbaga ma-focus muna siya duman po mga tugang sa mga nagkabarayaan po tabi na mga programa trabaho po tabi ni Mayor Arwin Baldo. Tangani ngayong magduro diretso ini saka na ngaya kita maisip man kan sa kuya ngayang mga ipaprioritize o kan sa kuya ngayang mga ipapriority bilang ngayang pero for the meantime ngaya diretso tamo na ngaya so mga nababayaan or nabayaan na trabaho ngayon ni Mayor Arwin Baldo. Iyan mga tugang ang naging pahayag po tabi kan acting mayor or dating vice mayor now acting mayor
Mayo Junji Hausyan kan Banwaan po tabi kan daraga. And also kasuhapon nagtukaw man sa ginibong regular na sesyon mga tugang nag-agi sa paagi po kang burutuhan pinanginutan po mga tugang ni top notch chair kagawad Bobby Magalona. So regular na sesyon mga tugang kasuhapon diyan po tabi sa Banwaan kan daraga. Kaya pero sabi na nga ni katakod kang istoryang iyan nata ngayon ta acting o nata ngayon ta nag-agi pa sa burutuhan kasi mga tugang sigun mga tugang sa desisyon mga tugang maghahalat po mga tugang ning desisyon man po tabi giraray desisyon mga tugang hali po sa Department of Interior and Local Government of DILG ini po mga tugang na pagdidesisyon sa pagpapatukaw po man mga tugang di po kay top notch chair kagawad Bobby Magalona. Good morning kawi Wad Bob. Kasuhapon sabi nga ni Wad Bob alaton ta ngaya ang proseso although siya po ang top notch chair pero madepende ngaya kita sa apod kini sa desisyon na ipapaluwas man kan DILG sa mga masunod po mga tugang na aldaw. Kaya sa mga masunod na aldaw mga tugang, iyan ang pinag-aabangan kon sisay po mga tugang, malat ka, pakiasikaso daw tabi muna tabi na matapos naman na kita. Nagdangog ang kurahaw kan sa kuyang unika iya. Paki ano daw tabi mo na yan, patapos naman siya na. Sige. Basta, iyan mga tugang ang mga kaganapan po tabi dyan sa Banwaan po tabi kan daraga. Sa apod kini, dahil mga tugang sa kinahampang po tabi ni Mayor Arwin Baldo. Duman po sa iyang buluntad na pagsuko. Duman po mga tugang sa apod kini sa may party po tabi kang Kamalay. Sige. Basta iyan ang mga aabangan. Base mga tugang sa rules na dapat nasundon mga tugang hali po tabi mga tugang dyan po tabi sa DILG. Kaya siguro 15 days ba? Correct me if I'm wrong pero gani siring kay yan 15 days or 30 days bago mga tugang magdidesisyon. And 30 days man ang apod gani hahalaton ni Vice Mayor ni Acting Mayor Junji Hausyan para po mga tugang para po siya makapagdesisyon. Siya naman ang magdidesisyon mga tugang kan mga dapat nagibuhon po mga tugang dyan sa Banwaan kan daraga. Sige. Apod kini padagos kita sa satuyang mga pag-istorya mga tugang. Basta yan ang mga latest na kaganapan, sabi ko na nga sa mga nagharapot, hain ngunyan si Mayor. Pero since kan siya po tabi nagsuko, nagsurrender mga tugang, yaon po iniduman sa pangangataman po tabi kang Kamalig Municipal Police Station. And naghahalat man nga siguro, and naghahalat man kita, duman po mga tugang sa magiging development Metro Manila. Sige mga tugang, sa iba pang mga istorya, kasuhapon, na experience ta mga tugang, so, apod gini, labi-labi mga tugang, na pagkagubot kang bulos kang trapiko palalaog po dyan sa siyudad ng Legazpi. Kaya, normally, nangyayari talaga yan. May klase na baga din. Karalasihan mga tugang back to school after mga tugang kang long weekend halos nagkasarabay-sabay mga tugang so pagbabalik po tabi kan sa tuyang mga kababayan plus sa mga matrabaho pero until now ngunyan na pagkaaga iyo man giraray ang sitwasyon
Data masabutan. Ano ba ang nagiging problema po tabi dyan? Tayo po nagtatanong lamang, ano ang nangyayari po tabi dyan sa may party po tabi kang sa may party po kang USK from Mariners Polytechnic College pasiring ka sa USK. Since mga tugang, nasabutan ta, iyan po na areang iyan, may eskwelahan, yaon pa dyan sa regional site, and yaon pa man dyan mga tugang so tinampo, halik ngayon dyan sa Metro Manila, dyan baga so halik dyan sa Bugtong Road, maluwas iyan dyan mga tugang sa National Highway. Kundi, ang piga po ta, ano ang nangyayari? Kadakol mga tugang na mga pulis na nakatindog dyan. Pero mga tugang, gari hirap sila na imanihan. Nadidipisilan sila mga tugang na imanihan po ang bulos ng trapiko. Dahil naman po mga tugang pinagmiminos. Kasi I know, aramtaman po nga, as we all know mga tugang, so PSO man, katabang ninda dyan. Pero dahil sa masabutan kung natapo, siring po kaan kagabat po tabi ang bulos ng trapiko. Just imagine hali ka mga tugang sa Permer Distrito kang Albay, palalaog ka ngayon dyan mga tugang sa sentro kang Legazpi. 30 to 45 minutes ka, maiipit mga tugang sa traffic. Ano daw ang magayon nagibuhon dyan? Ano daw ang magayon nagibuhon mga tugang dyan kang mga otoridad? Tangani po na maging smooth po ang dalagan. Dinakulaan na mga tugang sa tinampo. 4 lanes na bagang tinampo dyan mga tugang sa raways. Yung man giraray, ang nagiging problema po mga tugang. Pinahiwasan na sa tinampo mga tugang, yung man giraray ang nagiging problema. Ano daw ang magayon na possible solution na gibuhon po kayo ni? Sisi daw ang makakapag-resolver kayo ni mga tugang. Sisi daw ang feeling na makaulit lamang kayo ni mga tugang na makapag-isip lamang ng paagi. Tanganing mapahiwas po mga tugang o maging smooth po ang dalaga. Iyon bako, sabi ninda, ikaw man ngayon, nilailing mo na ngayon, may klase baga ngayon, naturalmente ngayon, matatarapi ka dyan. Aside from that mga tugang, bako pwedeng gibo na excuse iyan. Kasi bako lang sa mga ma-eskwela, malaog dyan mga tugang sa eskwelahan, ang maagi dyan. Paano sa mga matrabaho? Paano mga tugang sa may mga importanteng lakaw? Baka, natural na ngayon doon tayo. May eskwelahan baga ngayon dyan. May yaon pa ngayon ang regional side. Iyon, nasa sabutan tayo yan. Pero sa possible solution ko ang isipon mga tugang. Minsan mapapaisip ka, iniman na minsan ang nagiging problema na ang eskwela naran sa tinampo. Sa iyan sa nagtatao mga tugang ng gubot ng trapiko. Ano daw magay nagibuhon ka ini? Halin na ining nasusolusyonan po mga tugang. Pero, ang sabi man kang iba, kapag ngaya may mga pulis, yaon ngaya sa mga nagtatraffic dyan, nagsisignal na so ta? Galing nagbabuabuan na naman ang signal tadi. Galing papalso ko na naman kita kang sa tuyang connection. Sa tuyang internet connection. Galing maluya. Maurang-urang pa, no? Kaya ano daw ang magayon kayo ni aramtaman na ang PSO together with the Philippine National Police, sa mga apod kayan, sa mga deploy mga tugang dyan sa tinampo, aramtaman may mga know-how man ata iyan sa pagmanihal ng trapiko. Pero daypan po tabi mga tugang, nagiging epektibo po tabi minsan. Sabihong tanaday po nagiging epektibo po tabi ang sa indang presensya dyan. Uni pa, may isa rin dyan mga tugang na pigbugtak na I think sarong donut store, shop. Diyan po mga tugang, sa paggawas mo ng po mga sa may intersection, postahan kita mga tugang. Kapag nagkaigwa dyan or kapag nag-operar na po mga tugang, nagpuulang operasyon kayan, madagdag pa iyan po mga tugang sa bulos ng traffic dyan. Tama cross mga tugang, halimbawa, hali ka dyan ngayon sa mabalyo ka or may darang bihikulo so
customer, pero may nang magkakaigwa, makrear na naman mga tugang iyan yung bulos kan trapiko dyan, magabat na bulos kan trapiko. Ano daw iyan? Adi kung minsan dapat bigaadalan gayud minsan man ining mga pagbugtak mga tugang ning mga business establishment mga tugang sa mga siring kaning lugar. Kung mga alanganin mananggad mga tugang kung bako magiging manhay sa bulos kan trapiko gani dapat pag-isipan iyan adi tapag arog kay ni madugang na naman iyan mga tugang sa magiging kikrear mga tugang ning problema po mga tugang diyan sa area. Ay nako. Ay nako Pilipinas, ano na kita? Pero 6 minutos na po pala makalihis ang alas 11 ng pagkaaga. So paano kayo ni? Maluhay-luhay naman mo na kitang maparam. Sana pero sabi to na nga ni mga tugang, na-appreciate pa po mga tugang ang presensya kan mga ipinagde-deploy diyan ng mga kapulisan and also sa mga personalized po kang PSO. Pero sana naman mas maisip po kita ng mga posibleng paagi mga tugang kung paano po iyan ma-solusyonan. Iyan po tabi. During rush hour pati, iyo, sabi kang mga iba, mag-amay ka nga ni ngaya, tangani ngayon day ka mani. Paano nga ni, nag-amay ka man minsan, sa area pa siya nakang-arimbay, traffic na. It's the same para rin, ho. Iyo. Pero sabi nila, kapag traffic na ngayon nyo, saro ngaya iyan sa barometro, na ang saro ngayang lugar, ang saro ngayang boom, nagbo-boom ngaya, nagtatalubo. Kada kulo niya yung mga tao na nagpapasiring sa area. Inda, mapagal. Sige, inabot na kita mga tugang kan sa tuyang paramentos na pamaaram. Digdi po sa laog kan sa tuyang programa. Sige man sa nasursikrip kan sa kuyang mga parantabay, abo lamang mag-komento, abo lamang mga tugang mag-comment, abo lamang ma-acknowledge ang senda po tabi na pagantabay. Siguro, ang saro dyan na nakaantabay, so sige si irip kan mga programa kan mga taga sige kan mga sa online pigiling dito man nga ang viewers mo. Siguro kasabay na diyan kaya abo mag-comment. Mabubo ko ngaya ako kapag nag-comment ngaya ako. Basta ngayon masirip ako iningan ko ngayon kumpira man nga ang viewers nito niyo. Pasensya ka na tabi manaw taday man ako tabi nakikipagkompetensya sa imo. Di man ako nakikipagkompetensya sa imo. Paita na, ika na. Ako nakikipagkompetensya sa imo. Kung dakol kang viewers, di congratulations. Yeah. Ang difficile kayo nito. Sige, tulutaan na. Makopya kan mga topic. Nagiiling mga tugang kan estilo kan mga nagpo-programa. Arugon yaman. Iyan ang difficile. Diyan kita nagkakaproblema. Yeah. Dapat pag-arom ka pag nagpo-programa dapat may originality di magpalakopya mga tugang sa programa kang iba. Nag-ali na siguro iyon na talaga ito. So sige turutaan sa mga programa kan mga online tapos online program tapos arogon niya gigibuhon niya siya naman ang matibay. Bueno sige. Sa pangalan po mga tugang Kambilog na Pwersa kan Bicol Net TV. Siyempre sa Panginoon po yan. Kan sa muyang station manager Maestro SML doon. Siyempre sa pangalan po mga tugang kasi ito yung mga katuwang digi sa loob ng programa. Sa pangalan po tabi nindo ka boss. Maraming thank you. Siyempre mga tugang ako man po tabi sa inyong nakasabay din iba. Sa inyo po tabi amigo. Kasurog po kan may mga tuntun lagi po. Alagad kontraryo kang may mga dispaling hatong trabaho. Tony Cristi mga tugang at your service. God bless and bye. Keep safe, Bicolandia. Iringat po kita. Enjoy the rest of your Wednesday. Bye-bye. Kung Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa katok. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kung Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya.
nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang gadantabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan, asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan padumat sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, osmong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog, kang Bicolano, world